Dengan ramuan herbal ini, batuk, pilek, dan sakit tenggorokan kabur. Pangganglah satu ruas jahe sampai sedikit menghitam. Setelah itu, potong kecil-kecil jahenya. Siapkan juga gula merah sebagai campurannya. Kemudian rebuslah bahan-bahan tadi menjadi satu sampai berubah warna. Selanjutnya, biarkan ramuan tersebut agar sedikit hangat. Ramuan jahe bakar ini pun siap untuk diminum. Batuk, pilek, dan sakit tenggorokan pun kabur.